Loh, saya kan nggak tahu atuh, Beh. Akan tadi sama Babeh bareng, saya juga belum ketemu lagi. Ya udah, anterin gua ke pangkalan. Ada apa, Beh? Kayaknya ada yang gawat ya. Ntar aja gua jelasin di sono, ya. Let's go atuh. Kikiu. Kebetulan ada lo. Lu ikut iklan si Dedi aja, Bro. Man. Kalau kita sering nyumbang, insya Allah rezekinya lancar. Ah, masa sih, Bro? Eh? Bang, buburnya dua, sama ketopraknya juga dua. Oke. Siap, Mas. Duduk dulu ya. Benar kan, Man? Ini, Bang. Bawa sekalian gaji Murad. Ya, kirain dikumpulin sama abang. Enak aja loh. Pakai. Tak dulu naiknya di sono. Nih, Mas. Ini Mas topraknya. Makasih ya, Mas. Alhamdulillah. Cendol manis dingin. Cendol manis dingin. Buburnya 2 bungkus ya. Oke. Tunggu ya. Oke deh. Duduk, Bu. Boleh, boleh. Assalamualaikum. Halo, Neng. Pilihin baju abang ya, yang gak kepake. Terus anterin ke rumah Babe. Di sana ada Kang Tisna yang lagi ngumpulin baju-baju bekas buat dikirim ke bencana alam. Iya. Jangan lama-lama ya. Waalaikumsalam. Lo ikut nyumbang juga? Masih muat, Tis? Masih muat, Beh. Tenang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Tini, Mbak Yuni, ada apa toh? Tadi Bang Kasman bilang, katanya mau ikut nyumbang baju juga, Mbak. Iya, bapaknya Bagas tadi juga bilang gitu. Nah ini loh Mbak bajunya. Mbak. Waduh. Ini Kang. Masih Ya. muat apa, Tis? Muat atuh, Beh. Tenang. Ya, Bang. Ya, Jak. Gitu kan, Jak, biar bisa masuk semua. Iya, ini Ojak lagi buat muatin. Lu jangan manur aja, Mut. Bantuin si Ojak. Iya, Pak Haji, ini mau bantuin, mau iketin kardus. Hah, gitu aja gua bisa. Pak Haji mau iketin kardus? Enak aja lo. Buruan sini orang mau dibawa kardusnya. Cepetan, Mut. Lelet amat kerja lo. Iya, Pak Haji. Tis, Ya, Pur. kemana aja lu? Emangnya kenapa? No, si Laras nungguin. Cariin lu sama Ojak. Saya habis dari rumahnya Babe, ngambil baju buat disumbangin. Terus si Ojak kemana? Saya nggak tahu atuh. Tadi gue juga ketemu si Ojak lagi narik, tapi sampai sekarang belum balik-balik. Ya udah atuh, saya ke pangkalan dulu ya. Alhamdulillah. Kenapa? Saya jadi nggak kesiangan, soalnya saya mau syuting. Situ artis. Bukan, cuman figuran, Bang. Berangkat. Mot! Astagfirullahaladzim. Bang, bang, bang. Apaan sih, Mot? Gas, Bang, gas. Yang tadi gas yang gue bawa, itu punya Pak Haji Sodik. Ngapain lu bawa-bawa? Tadi Pak Haji nyuruh isi ulang, Bang. Iya. Jadi sekarang gas gua lu taruh mana? Maaf, Pak Haji. Tinggalan di rumah. Iya, enak aja lu. Ambil sono. Iya, Pak Haji. Bang. Iya. Anterin gue lagi, Bang. Kagak, gua ditungguin Laras di pangkalan. Ya, Bang. Anterin. Turun, ah. Turun. Lagi sampai suruh lu tinggal. Udah tahu petasan cabai rawit yang lo bawa gasnya. Tuh, ngomel lah. Sampai. Ini Neng, Banyak. Banyak banget, Kang, bajunya. bukan cuma punya saya Neng. Terus ini teh isinya punya saya, punya Babe, punya Bang Dedi, Mbak Surti, Mbak Tini, Mbak Wayuni, sama suami-suaminya mereka. Alhamdulillah, banyak yang nyumbang. Makasih ya, Kang. Ah, saya mah cuma ngajak aja, Neng. Sur, lu lihat baju gua warna abu-abu gak yang dibawa si Tisna tadi? Loh, bukannya baju koko Babe itu kebanyakan warna abu-abu. Iya, gua nyari salah satunya. Emang kenapa toh, Be? Ada duit kontrakan gua. Astagfirullahaladzim. Babe nggak salah naro. Iya, gua juga baru ingat. Apes dah gua. Aduh, Babe. Jadi, baju cowok disimpan di dus aja, Neng. Iya, Kang, biar gampang milihnya nanti. Ya. Udah ya? Bang Ojak, Ya. katanya nggak punya baju bekas. Ini baju saya. Itu baju siapa, Jak? Lo kan tahu gua tadi diajak rumahnya Haji Murad. Oh, jadi ini bajunya Pak Haji Murad. Baju Cimot. Bajunya Pak Haji Murad apa punya Kak Cimot? Bajunya keluarganya Haji Murad. Bajunya Cimot. Ini sih semua. Jak, ini Jak. Baju cowoknya masukin sini. Iya, ya. Kenapa, Be? Kagak dijawab, Sur. Coba, Be. Telepon Bang Ojak. Siapa tahu Bang Ojak ada di pangkalan. Iya, ya. Assalamualaikum. Jak. Jak. Kenapa lagi tuh, Be? Baru jawab salam udah mati HP-nya. Mungkin HP-nya Bang Ojak baterainya habis, Be. Ya, dia mah kebiasaan, HP-nya mati. Tis, tadi Babe nelpon gua. Mati, handphone gua rusak parah nih. Ada apa Babe nelpon kamu? Ya gua kagak sempet nanya. Masya Allah. Jangan-jangan. Jangan-jangan kenapa? Saya jalan dulu, Jak. Mau kemana? Saya mau nemuin Babe. Mau ngapain? Ada urusan penting ah. Berangkat! Sur, gue jalan dulu ya. Babe mau kemana toh? Ke pangkalan, nyariin si Tisna. Pangkalan kan jauh, Be. Biarin aja dah, gue masih bisa jalan. Ya udah, Babe hati-hati ya, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa-apaan sih lu nih? Ulu, Be, maaf. Bikin kaget gua aja lu. Sama saya juga kaget, Be. Babe tiba-tiba muncul dari gang atuh. Ngomong-ngomong, anak lu ada di rumah? Sintis. Ya iyalah, siapa lagi anak lu cuma satu. Ulu, saya kan nggak tahu atuh, Be. Akan tadi sama Babe bareng, saya juga belum ketemu lagi. Ya udah, anterin gua ke pangkalan. Ada apa, Be? Kayaknya ada yang gawat ya. Ntar aja gua jelasin di sono, ya. Let's go atuh. Kikiu. Kebetulan ada lo. Ada apa, Bang? Anterin gua ke parkiran. Sekarang? Iya. Emangnya kenapa? Saya ada urusan penting, Bang. Urusan lo entar.